estación pasó el autobús que iba a Animal Kingdom, que es el parque que vamos ahora. Así que digo a mi marido, a lo mejor si corremos podemos conseguir entrar en la siguiente parida, iba a decir. Total, nos hemos pegado la carrera del siglo. Nosotros estamos súper fit, nosotros hacemos deporte, con lo cual imagínate, ha sido una carrera de una parada a otra, casi vomitando el desayuno, pero hemos logrado. Estamos en el autobús. Ahora hay que recuperarse. A todo esto he corrido con el chicle, aquí. Así que me va a entrar un flato de esos que se suben hasta aquí arriba, que te crees que te va a dar un ataque al corazón. Ya estamos llegando a Animal Kingdom. Hemos bajado del autobús y nos dirigimos, como todas las mañanas, a pasar seguridad y a la entrada del parque. Ahora pasando seguridad ha habido una cosa súper curiosa. La mujer que iba delante mía la han parado, le han abierto el bolso y tenía, ¿cómo se dice? Taser, no sé cómo en español. Una pistola de esas de descarga eléctrica que usa como la policía y eso, pero en rosa. Entonces claro, le han dicho que no puede entrarlo y se la han llevado como para objetos. No, bueno, lo firmas allí y luego lo recoges a la salida. Pero digo, vale que lo lleve de defensa personal, no sé ni siquiera si es legal llevarlo aquí en América, pero ¿te vas a venir a un parque con una pistola eléctrica de esas? Pues aquí estamos en el parque. Este parque la verdad que está súper bien hecho, porque parece realmente que estás... Que va a entrar en Jurassic Park. Sí, que va a entrar en Jurassic Park. Estás en la selva o depende de la zona que estés, ¿no? Pero es precioso. No es mi parque preferido, pero reconozco que el parque es muy bonito. Todavía estamos medio todos rayados con la pistola eléctrica. ¿Será que como venimos de Europa y ahí esas cosas como no se ven, pues te deja un poquito loco? Y el otro día tampoco os conté, ese fue en Magic Kingdom, en seguridad. Había delante mía, no, era al lado, un hombre con un hijo y también lo pararon porque tenía un tirachinas, pero con pelotas de metal. Y nada, se puso a hablar con el seguridad para que lo usaban y eso, pero no te lo traiga al parque, es que no entiendo, la verdad. Bueno, pues aquí veis el árbol principal, este sería como el logo del parque, es el árbol, está todo labradito con animales. Luego lo enseño porque tenemos que ir a la reserva. Pues luego lo enseño bien porque tenemos que ir corriendo a la reserva que tenemos. Yo no la quiero perder. Ah, va a ser la última, los muñequitos. Ahora vamos a entrar a África. África está súper bien tematizado, ¿verdad? El Village Tower. Sí. No hemos ido nosotros a África de verdad, pero por lo que ves en las fotos y los documentales está súper bien. Y luego vamos a ir a ver los gorillas. Y quiero ir a ver la zona donde están los pájaros, que son una monada. Y aquí podéis ver el árbol de la vida más... Espérate, me voy a parar aquí un momentito para enfocarlo mejor. Aquí está el árbol de la vida, a ver si le puedo hacer zoom in y podéis ver. Es en lo que es la base del árbol, está labradito. Diferentes animales, no sé si se aprecia.
Súper chulo, vamos. Aquí estamos llegando a nuestro restaurante. Y no recuerdo mal, está a la vuelta Sí, está ahí. del árbol ese. Sí, sí. ¿A las 2 teníamos Sí, reserva? a las 2. Este es nuestro restaurante, ya cambié. Me costó un huevo y parte de otro encontrar reserva para este restaurante. Adelante de mi marido. Ya estamos dentro, ya hemos hecho check-in. Hola, baby. Y a esperar que nos llamen para sentarnos. Esto es una locura, está a tope. Y este para ti. Y estos son los dueños del restaurante. Es broma, no tengo ni idea. No sé quién son. Pero el restaurante tiene unas figuras preciosas. Está pintado. Las columnas están labradas. Hola, baby. Ya hemos llegado. Ten cuidado que tienes un dragón atrás que te va a comer. Madre mía. No enfoca bien esto. Igual por la claridad. Sí. O la falta de claridad. Pues este restaurante, ahí donde estábamos, esa era la entrada. Aquí tengo también otra. Me voy a levantar porque lo veáis. Otra figura así rara. Que soy un poquito inculta y no sé lo que significa. Un caballero, un guerrero, no sé. Y esta es mi mesita. Baby. Esto que les hemos pedido para compartir son unas gambas ultra picantes. Pero están súper buenas. Y este es el postre, se llaman Flying Wontons. Es como si fuese masa de donuts con helado de vainilla. Eso está frito también. Fresas y esto de aquí no sé lo que es. Esto es como cream cheese, en plan. Cream cheese, ok. Bueno, la cuestión Una es... clase de. ¿Cómo está, baby? Está increíble. Best dessert ever. Yo no he pedido postre porque no me entra nada, le picaré un poquito para probarlo, pero yo no soy muy de postres. Son solamente los firecracker cups, Ajá. ya que por la comida y la fuente. El remaining balance 1171 es por los extras que son los firecracker Muy bien. cups. Entonces eso es lo que se dejan de probar. Muy bien, muchas gracias. Ha sido un placer. Ya hemos terminado de comer, vamos a ir ahora a Animal Trekking o algo así para bajar un poquito la comida. Bien, gracias por las gafas. Así que nada. Bueno, ya hemos salido, vamos a hacer lo de Animal Trekking eso. Y así nos bajamos un poquito la comida. ¿Baby? Creo que era aquí a mano izquierda. ¿Por lo que dijiste? Que creo que es a mano izquierda. ¿Pero dónde vamos? A Maharaja Jungle Trek. ¿Aló? Este parque no es un parque para morirte en atracciones, nada, es un parque para disfrutarlo, para Aparte verlo, de- para vivirlo. ¿Eh? Aparte de de expedición, Yeti. sí, expedición Everest. Mira, se ha vuelto loco. Ah, está cambiando, están variando. Es un parque súper visual y es un parque de explorar. Los animales, ahí están los bonitos también. Sí, pero vaya, baby, que si no te va a meter en los calientes. La última vez que subimos nos empapamos, ¿verdad? ¿Te acuerdas? Sí. Como locos. La verdad que está súper divertido, pero como no venga preparado, que. Sí. Y hoy no hemos traído los ponchos, con lo cual pasó Porque está todo el día con los zapatos mojados. Uf. es una locura. Maharaja Jungle Trek. ¿Tenemos los fast passes ya? No, para eso no hace falta fast passes. Pero nosotros no hemos venido. Vamos a coger un mapita.
Aquí lo que se va a ver es muchos animales, hay una parte de pájaros que es súper chula. Y aquí también es donde los tigres, me parece, ¿no? Sí. A ver, vamos a mirar el mapa. Mi marido está loco por ver los gorilas, que no me acuerdo dónde eran. Los gorilas eran como un sanctuary más para arriba, creo. No, si vamos a dar Pero una aquí no veo vuelta. gorilas. Estos son bambú de verdad, ¿no? Este hombre tiene la misma duda que yo. ¿Son de verdad o son de mentiras? Mira, nada más hay que ver. Sí. Lo es. Sí, son bambú de verdad. No me acuerdo. Está ahí escondido. ¿Lo veis? Este que es un dragón de Como de de Komodo, dragón. ¿no? Sí. Tienen aquí como un laguito para que se bañe. Y está ahí, no tomando sol porque está hoy en día, ahora no está nublado. Está pues, ¿no? entrando. Está haciendo la siesta. Este parque es impresionante porque es que tú, por mucho que me pase, los árboles siguen y siguen. Es precioso, ¿verdad, baby? Sí. Uy, como tiembla esto. Aquí hay otra ardilla. ¡Una ardilla! ¡Una ardilla! ¡Ahí está! ¡Ay, que viene! No la veo, está entre la planta. Así como me siento yo ahora, así para tirarme ahí y hacer una siesta. Tigres. ¿Qué estamos hablando? De que el camarero era estupendo. Esto se llamaba Héctor. Aquí están los murciélagos, si no recuerdo mal. Pues Héctor ha sido fantástico. Fantástico. Aquí hay como un lagarto guancho. A ver, ¿dónde están los murciélagos? No los veo. Ahí está, mira. Ay, hay uno. Uy, qué bicho más grande. A ver. Es enorme, ¿eh? Ahí hay otro. Espérate, que tiene la mamá. El macho. Mira qué chulo la puerta. Vamos a ir para arriba, que hay como un mirador. Estamos esperando que vengan los tigres, que lo están trayendo de otra zona aquí. A ver si lo vemos. Sí, es precioso, ¿eh? That was worth it. ¿Dónde está? No, el baño. Detrás de la fuente. ¿Te quiero poner aquí? Ah, que aquí hay una ventanita. Aquí se ve la piscina de ellos. Aquí es donde estaba antes el tigre que está por ahí. Ahí está, míralo.
baby. Hold on, lady. I don't know where he went. Oh, he's back here. Do you want to go up top and look? See him walking, you can't see him now. Oh, sorry. Mira qué bonito todo. El sitio es divino. Y aquí se ve más cielo. Si no recuerdo mal, aquí había otra ventana. ¿Eh? Uy, que viene, me va a comer. Mira las patas como caídas. Eat it. Please. Here, one time they actually charge us. Come here. Come over here. Look at this. Can you see the tiger? Aquí habían como iñus de esos. No me acuerdo, baby. ¿Cómo? ¿Qué es lo que había aquí? ¿Ñus? ¿No es parte también de lo de los tigres? ¿Todo esto? No, porque si no nos saltaría y no comería, ¿no? En el fondo son, creo que son las telas. Aquí hay patitas. Hola, baby. Hello. ¿Continuamos? Nos queda... En una hora se nos acaba el otro fastpass. Qué bueno, por ahí la piscina. Acaban de pasar dos pájaros por al lado de mi cara, que si no se ve así un poco abilado y algo así, me sacan un ojo. ¡Ah! Que vienen por aquí. Vean cómo estos de aquí. Y han venido y han pasado por al lado de mi cabeza. Me asusta. Dice que hay algo en los pies. No me gusta, me está mirando. Como se ponga a volar, me da un ataque. Está viendo agua, de esa no, que está asquerosa. Adiós, pajarito. Se va a acercar a la señora. No, venga hasta mí. Me das miedo. ¡Anda más! That's a fairy bluebird. Ese es roquero. Ay, qué bien, me da mucho miedo. Hay mucho por ahí sentado también. Sí, pero es que me pasa por... vuelan por el lado de mi cabeza. Ahí adentro hay uno muy mono. ¿Os acordáis en un vídeo que os dije que me daban miedo los pájaros? ¿Cómo? Nuestro paseo. Sí. Y a la izquierda, derecha. Exactamente. Acabamos de salir ahora de Maharaja Trek y nos disponemos de ir a África para coger el fastpass de el safari, que se termina en casi una hora. I don't know any of them. Including you. Probably you. I stuck my tongue down. Showing you're scared. Alright, let's go. Y aquí estamos regresando a África, de camino a
soon as we get in, this isn't over. The pressure's on, and I feel that, but you got it on. Believe it when you walk it up. Hey, Samina, Mina, Samina, this time for Africa. Oh yeah. Everybody say yeah, yeah. Say yeah, yeah. Say ooh, ooh, ooh. Let's break it down. Just listen to your God. This is our matter. It's your time to shine. Don't mind it like numbers, but people are raising their expectations. Oh, when I feed them, this is our moment. Kilimanjaro safaris, fast, fast. My book says don't keep Safari time, safari time. You're clear. Alessandra, thank you so much for it. As we sit here in our returning country, let's go. And rail car is not fit. That means you're on the next track, but Kumatata, no worries. It's right behind us. Now, if you don't fit, you don't sit. As we sit here in Harambe. Well, welcome. My name is Peter. I'll be your tour guide here at the Harambe Wildlife Reserve. Hey, if you want to get your camera phones up, ready to go ahead and do so. Extra sport mode, albums up for some animals, not for all of them, out to my very best. As minor, please remain seated at all times. Hands on feet inside the vehicle. If you small shots in Indian lap or next to you, please don't pick them up or allow them to stand up at any point. There, let's just go on in. Looks like we're starting a journey in the Little Terry Forest. Animals, they have special camouflage so they can hide from predators and sometimes humans. Oh, but on the right, there's an okapi position until 1901. They're that good hiding. And up to that point, they're to be a myth. They're part of the brick super thick, and they'll use them against fish anything that gets in their territory. Now they march spot, especially in the water. They can hold their breath about 8 minutes. And they relate to whales, but even though they relate to whales, they're not like speak, so Mason are come and gone already. Primero, ¿eh? In the water. Yeah. Oh, yeah. Oh, cool. Is there a hippo? Yeah. Okapi hippo. Now they're herbivores, so they only eat plants, so they do most of the grazing down there. Oh, there he is. They'll graze about 6 miles. That too, the food, and they see if he breaks the water. Come on. Come over here, buddy. Here he comes. Oh, he's going back down. We're crossing the bridge around the reserve as we leave the Safi. Girl on the left, there's a Basque, and now crocodiles. That's got a Basque. They can hold, like about 20 feet long. They can hold their breath about 2 hours. To cool down, they go in the water or the mouths open, kind of go dark, especially at night. And there does tend to be a lot of animals out here, so let's go see what we can find. Now, all animals live here on the reserve are wild and free roaming. They just go and do whatever they want. So if we don't see some here, we might see them several on the reserve. The reserve is right past those trees. Got a small herd of wildebeest lying down. Now there's me white beard, maybe. Maybe not. These are Ankole cattle. One of the only domestic ones here on the reserve. Just got one really close to the road. Where you are. Their horns can go out, and when they're standing still, they can jump straight in the air about 13 feet. Now these are fully grown, they're not babies. These are really cute. Alright, got these really big antelope. These are Patterson elands, the largest of the antelope species. Males can be about 6 feet tall, up to shoulder, not including neck and head. A group of elands called nursery. There it is. They're about 20 feet tall when they full grown. When they're born, they're about 6 feet tall. Billy was close. Hi, buddy. A whole bunch of them out there on the left. Got a tower of them, and one on the right. Now these are my side draws. Douglas markings are random sizes, random spots like a jigsaw puzzle. No.
And they tend to only see about 30 to 45 minutes a day. They spend most eating. And I might look. Now, if we're lucky, we might see a baby. We have a baby about 5 months old and about that big. About 5 inches tall. And the height be really wild. You don't see him right now. We do have a little small troop here in the little family. But let's go to Elephant Country. Now to get to Elephant Country, these next right turn of next right turns. This one's the late one and a big one here on the right. By the bush there, we're gonna turn right. And oh, that doesn't look good. There's a real close sign. It does look stable, although I do see some duct tape. That'll be fine. I'll take it nice and slow, sweetie pulley. I might have a truck actually wait. I'm not worried. Oh, well, that doesn't sound. Oh! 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 Okay. Big right turn now. We'll also go made it work to the right clay pistol. Could we find some elephants? So let's see if I can find a clue of them. Well, on the right got some test marks. Elephants in love. The very clear to get some nutrients. Must be there's a herd nearby. So 20. Let's go find them. 20. Let's see here. I see some trees, some rocks, a termite mound, some more rocks, some moving rocks, some more. A bee above tree. That's cool. Really big one. Where are all the elephants? Way back. Oh, look, because behind all those trees, way back there. Get a little closer. Now they live in the matriarchy, so the oldest female runs the herd, and their second longest child of second humans. Baby also with their mom, still about 13 or 14 years old. And they're very social animal. During the day, two herds will mingle with each other, and babies will hang up cousins and aunts. When it's bedtime, they'll always go back to mom. Come back, elephant. Happy dancing elephant. To cool down, they'll 5 figures. They can pinch by 15 degrees between that. Or if that doesn't help, they'll throw the water on themselves, or they'll go for a swim. Like how we are. A bunch of them. Oh, happy elephant. Oh, also on the left got a flamboyance of greater flamingos. That's what it's called, a flamboyance. They are the lightest of the flamingo species. They get a pink coloration, but well, let's head a little deeper in the savannah and see what else we can find. They're so cool. Oh, also on the record, this really small antelope, kind of darker. Those are Bontoc lying down. They're actually extinct. Now, does anyone know what the Swahili word for lion is? Any guesses? Lion. It's not lion, it's name shall know, and that's Simba. So we're gonna go for lion. Simba. And there he is on the left. Got a male lion completely asleep. Hi, buddy. The lions are nocturnal, so they do all their sleeping during the day and all their activities at night for only a couple hours. Pretty kitty. Scary kitty. Scary kitty, that's right. Bye, Simba. Enjoy your nap. One kick. They're that strong. And that white antelope there past zebras, those are addax. They go their entire lives drinking water. You know, all the water they need from the food they eat. Also on the right, you might notice some eggs to the ground. Those are ostriches. If you'd like to help at home, we use a bird bath, a birdhouse, or a bat box. Bats is around to take care of your bugs for you in one feeding. Bats about 10,000 bugs, and they love mosquitoes. Or if you want to do that, you can do it. These conservation fun. You can get any kiosk from every store here in Harambe, and our store will take you. Disney will match $1 or anything you donate, and as a thank you, they'll give you a button.
Well, I'd like to thank everybody. Just one of our guests on this safari. Hope you find there. I know I did. Hey, if you like these animals and want to see some more, I encourage you to go to the Falls Exploration Trail. There you can see some more zebras, some more meerkats, and of course, some gorillas. And there's a warrant for the hubby drop off there. If there are any winners spoilers on the truck, we're Simba 1. That's SIMBA1. Leave your badges at the exit. Well, here in Honda, we don't say goodbye. It's far too sad, far too final. What's saying said is Kwaherney, which means go well. And drive say Kwaherney, friends. That's out of sight. I'm a job. Hemos venido a ver los gorilas y aquí hemos pasado por los reptiles. Ahora aquí hay muchos pececitos de colores. Y los pajaritos ahí, las cestitas. You see all those circles up in the tree? Those are their nest. Está todo lleno. Happy to go, maybe. Turn around. Turn around. Turn around. Come on. Come on, big boy. Look at that. Come on, big boy. Pues hemos hecho el Kilimanjaro, hemos ido a los gorilas, hemos ido a ver no sé qué cosa más y ya nos vamos corriendo a cambiar de parque. Vamos a ir a Hollywood Studios porque tenemos dentro de una hora Star Wars Disney Party, así que vamos con el cohete en el culo. ¿Qué has pasado hoy, baby? Súper bien. ¿Súper bien? Súper bien.